banah hih ciang tun theih nang lam tawntung tonpih nang makaih Kha Siangtho Topa in ah minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A masa in ah nai bangzah ciang kingah a, tua tel masa le hoih deuh maw? Nai 10 ciang maw? Lungdam ei leh. Minute nai lang sungah man zawh nan hong hanciam mahmah ning in ah maw? Amen. Zia, ka tapa Mang Thawn maw, ka u ta hi in ah, amah hong gensa bangmah hi maw, hong gensa bangmah hi. In ah, thei nuamten maw, nungakte na kan un a, Facebook ah Mang Thawn maw, na ci leu cin maw. In ah, deihtak na ho leu cin sung zong kikhawm pahpah lel dih hi maw. Amen. Topa hong telsiamsak ta hen. In khun hoih lo tawh in ah, college a na kah kim laitak hi in, huaih ngah man nai lo maw. In ah hih lam hong tung leuleu. In ah hih gam hoih lohna tawh hih lam hong tung suak in, tun zawh kha khat khawng cing pan maw. In ah pau le ham siam nai lo cin ei. In ah na na hilh kawmkawm leu cin, tentan khawng pia kawmkawm leu cin maw, senpi thei ding hi. Ci-in ah zong pulak nuam hang ei, Topa hong telsiamsak ta hen. Tua le Topa kammal sim ma in ah ci ni. In, tutung i teng kong pai uh takteh, visa pen ka ngah zawh September, August kha sungin a visa ngah napi in, kong pai taktak pen hih October ni 1 ni cih ka hih ciang a, in ko kong pai lian deuh leh September ni, khalang pawl khawngah in ah, Mali pen a pai nuamte free visa ni 14 kingah thei hi cih hong ging lian in, tua leh ko i pai lian leh, free visa na hi lian ahih ciangah kei visa cheuhsa zaw pen a mawkna hong suak in, in ah ni khat ni hong leng lian in ah, in tua leh ko nga khawng ton ka hih ciang uh a, ka lawmte, kong ta lut in ah, in mi nga ka hih ciang uh a Sia Doctor Lian No tawh in ah, tua leh kei lut nai lo. Tua leh mi nga pha a ci kua teng kua teng ci in ah lawmte hong ban ngei in ah, Sia Lian No kei zong hong kawk ahih ciang a, kei zong kong ta lut nai lo in zum va tung ta, zum pai un hong ci in ah, zum pai in ah ka laisai. Baih kei ei zum pai zong maw. In ah, pau le ham zong kisiam lo ahih ciang a, a pau le ham lamteng Sia Lian No sisak maw, Doctor Lian No in ah, hong phen in ah, kei bel tung lamteng ah maw, tung lam tawh kizom in ah, a om thong dih bang hiam i lungsim om khong lo Topa ci thu ngen ngen in ah, kamtuam tawh bang tawh pawtpawt in, Topa dang thei do nangman sem o, hih teng kideh nuam peuhmah lo hi ngei ci in, hong kilehsak kik ding hi napi in ah, a bute, a bu khat bawk thum khat hong sam in ah, tua bawk thum pen numei hi in ah, tuna chairman nu mah tawh kibang sa ing. Mel hoih in, bawk thum hi in ah, ahi mah si e. Amah Khristian na hi luai lam maw. Khristian hi in ah, tua ahih ciang a hong suaktasak nuam, a lawmte in lah kilehsak nuam in, ahi zongin ah tua bu nu in ah, tua leh, no bang hih ding ci in ah conference kah ding ci in, Sia Lian No in ah ama i poster teng va lak in ah, tua va lak pawng tua leh na phung hong pia un ci, phung pia in ah, tua kei leh i Lai Siangtho khum pen, hih pen nomau i biakna Lai Siangtho Pasian thubu maw ci, hi mah, hi mah ci. En, bang hiam cih leh a lawmte mai-ah hong suaktasak nuam ahih cianga, a lawmte i zak dia hong dong maw. In hong suaktasak in ah, ni 14 ngah, ni 30 dia ka pai pen ni 12 bek ngah in ah, ahi zongin ah, ka get khempeuh, ka theih khempeuh tungah sermon gen in ah, ahi zongin ah hong pia cih bangmah in ah tam khol lo ci ni ei. Kawlgam pan hong kizin tam ahih ciang a, hun ngah loh kawmkal ah siapa in zong hun ngah het lo ding, hun ngah zo lo Kawlgam pan a gen tampi om kawmkal ah, hih bangin a satan a sabak, Topa a itna tawh in ah, pulpit siangtho hong awn ahih manin ah, nakpi takin ah lungdamna gen zo lo nei ing ci-in ah zong lungdamna gen ken nuam ing. In hong honkhia in hong suaktasak i biak Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. In ah, siapa pulak bangmah in ah, zi nei in ah, ta nei in ah, Topa in tanu tapa sagih bek hong pia maw. In ah, Topa hang hi in ah, a neu pen KG kah, tua lo, nih in ah sum zong khualzin cin, hih lamah om khat, hih lamah om khat, Oman ah om in ah, a dangte bel sang kah lai in, tu laitakin ah KZBA Phenlung ah om in ah, tua sungah khangno youth lamah secretary ka sep laitak hi ci-in ah zong pulak nuam ing. ZBCM ah ahih leh youth lamah assistant ka sep laitak hi cih zong kei le kei hong kipulak nuam ing. In Phenlung ni ci-in ah, pawl pawm in ah om in ah, tua laitakin Phenlung pawlpi ka ki-ap laitak hi ci-in ah zong pulak nuam ing ei. Tua leh Topa kammal kong ken pen, nungkum in ah i gensa mah hi. Tuni-in ah khatvei gen kik nuam hang, tutung mah in zong tua thu mah hong keng lai ing ci-in ah zong pulak nuam ing ei. Efesa lian 5 a neu 10 ah, bangtengin Topa lungkimsak ahi hiam ka nun, ci ahih manin ah, Topa lungkimna bangteng om a, bangtengin ah Topa lungkimsak hiam ci-in i nisim nuntakna sungah i kan a i zon nak leh, tuni-in ah Topa tawh a kilem minu mipa suak ding hi hang ci-in ah a thakin pulak nuam hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa tawh kilem kei-in Topa maipha zong kei leng, i nisim nuntakna sungah lauhuaina, linna tampi tak om dingin ah zong siapa tawh in ah kigen in ah, Kawlgam pen a lauhuai dan tampi tak maw, i gei panin ah thaupi hong kilawn tawh, a neu tawh, a lian tawh, ci bangin, tua bek hi lo in ah mi kiman, kihen, maw, tawh liau sum kipia kha ci a zongin, pawlkhatte liau sum pia dapin a suakta lo pawlkhat omte sungah tuni-in leitung siatna sungah, leitung gitlohna hoih lohna sungah Topa maipha zongin, Topa maipha enin, Topa lungkim nadingin ah i nuntak ding kisam a, tua Topa maipha i muh theih nangin ah Jesu Khrist Honpa Gumpa Topa i san ding thupi ding manpha hi ci-in ah pulak nuam hang. Halleluiah. Topa hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin Topa maipha i muh theih nangin ah tuni-in Topa maipha a mupa nuntakna, ahih kei leh Topa maipha a ngahpa thu tuni-in ah kikumkhawm nuam i hi hi. Topa hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Pasian maipha i muh kei leh i nuntakna sungah man nei lo nuntakna suak ding ahih manin ah, Hebru a lian 10 a neu 10na sungah, a tawntungin ah a kimang paisuak dingin ah Jesu Khrist khatvei i Pa mai-ah biakpiakna a va piakna tungtawnin a tawntung a dingin i mawhna khempeuh mai hi, ci ahih manin, tua biakpiakna a lui Jesu Khrist hangin Tunin midik lopi midik hong tangsak. Halleluiah. Mi kihuaipi mah mi siangin a hong sang. Ahih manin tua Jesu gupkhiatna pen a thei bek hi loin i neih ding le i nuntakpih ding pen thupi in, tua nuntakpihna in ah Jesu Khrist Pa Pasian lungdamna, Pa Pasian lungkimna, Pa Pasian deihna hi. Bang hang hiam cih leh tapa khat neihsun hong pia in ah, tua Jesu Khrist tungtawn in ah hotkhiatna lampi ei a dingin ah hong khunsak in ah, tua lampi i tut ding pen nang le kei in ah vaipuak nei hi hang, i tavuan hi ding hi ci-in ah zong pulak nuam hang. Topa hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin Jesu tawh i kimu nai hiam? Jesu tawh i kimuh kei leh i nuntakna sung man nei lo ding hi. Tua ahih manin Jesu tawh a kimu nai hiam? Jesu tawh a kimute kikhel hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu tawh a kimute kikhel hi. Lai Siangtho i theihsa hi. Jesu le cinate kimu a damna ngah in kikhel uh hi. Halleluiah. Jesu le huihpi a kituahte kikhel in huihpi hong dai hi. Jesu le misite a kimuhte tua misi hong hing kik in hong kikhel hi. Amen. Amen. Tua ahih manin i nuntakna sungah tu-in Jesu tawh i kimuh ding thupi in, Jesu tawh i neih ding thupi in manpha hi ci-in ah, a thakin ah tuni takin ah i genkhawm nuam hi. Topa hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Miphakte le Jesu a kimuh ciangin ah kikhel in ah damna ngah in suahtakna ngah a, Lazarus a sisa Jesu tawh a kimuh takteh hinna ngah in, mittaw Bartimai Jesu tawh a kimuh takteh a mitte hong vak hi. Tuni in ah ei khangnote Jesu tawh a kimu hiam? Jesu tawh na kimuh naknak a leh na nuntakna kikhel ding a, Jesu tawh na kimuh leh na haksatna khempeuh tui suak ding hi. Amen. Jesu tawh na kimuh nak a leh na zu-ente hong senpi ding ahi hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah na zu-en lam le Jesu meihset lecin hong kilamdang ding a, mite pai nai lohna munah zong pai-in, tu laitakin ah a kikhak ding bang hi mah taleh Jesu tawh kimu lecin nang a dingin hong kihong ding hi. Amen. Topa hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin Jesu tawh kimuh photphot ding kisam hi ci-in ah pulak nuam hang. Dawiveite le Jesu a kimuhte a dawite khempeuh tai in ah, cidam sitset in, a hai mite pilna ngah in, a guallel mite gualzawhna mu hi. A dam lo mite damna ngah in. Lungdamna Johan a lian 2na sung i et takteh, mopawi ah haksatna a tuak mopawi i mu a, mopawi ah lenggah tui bei-in lungkham mangbangin om a, ahi zong tua mopawi neipa in, mopipa in Jesu tawh kithei ahih manin, Jesu nasam ahih manin, a haksatna khempeuh, a lunggimna khempeuh Jesu in vengsak hi. Halleluiah. A maizumna khempeuh, a guallelhna khempeuh Jesu in ah maitaina, lungdamna suaksak hi. I theihsa hi. A lenggah tui teng hong bei. Mopawi bawl dingin a kinginna khempeuh tampi tak mah kinging ding a, tampi tak mah khol ding hi napi-in, ahi zongin ah mi amau upmawhna sangin ah tamzaw hi dei ve maw? A lenggah tui hong bei takteh cih neng thei lo in, ahi zongin Jesu nu in ah hih mopawi ah lengah tui bei hi, a cih takteh Jesu in ah, nang bang nuammawh na hi hiam, ka hun tung nai lo hi, ci. Tua leh Jesu nu in ah a nasemte kiangah, ama cih bangbang na mang un, ama cih bangbang na ta un, ci-in vaikhak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i khangno nuntakna sungah Jesu cih bangbang i man ding zong thupi ding hi. Amen. Topa hong telsiamsak ta hen. In nasemte in ah tui tawi in ah thambel guk sungah dim uh a, thambel guk sung a dim sitset a koih takteh, tu-in zuphungpa va pia un, ci-in tui tawh a piak takteh, zuphungpa in a tep takteh lengah tui lim pen suak a, a pianna tel lo ahih manin ah mopipa kiangah, nang pen thupi mahmah teh. Bang hiam cih leh mi in ah hih pawi a bawl teh a cil teng hawm masa in, a nunung ciangin ah a pawng teng hawm hi. Nang na hih leh tu dongin ah a cik mah na sit lai hi, ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu tawh kizop nak leh i nuntakna ah a cil vive hong suak ding na na hi hi. Amen. Amen. Hih sung i et takteh bang hangin ah Jesu in ah a tui kuangpi sung panin ah lengah zu suaksak lo hiam? Ahih kei leh a tui nak pan a luangte zong lengah zu suaksak le suaksak thei napi-in bang hang suaksak thei, suaksak lo hiam? Bang hangin teisak sese hiam? Bang hangin hua sungah, thambel sungah dimsak sese hiam? Ci-in ah i lungngaih takteh, i nisim nuntakna sungah Jesu tawh i kimuh theih nang le Jesu kiang panin lungdamna bukim, nopna bukim i neih theih nangin ah tuikuang panin ah thambel ah a dip mah bangin i nuntakna sungah mite i nek theih, i hih theih nangin khangno nun lai-in Lai Siangtho kammal, Pasian thu tunin i sungah i dip den ding thupi ding hi. Halleluiah. I dip zahzah, i guan zahzah i nuntakna adingin hong manpha ding a, hong man nei ding a, tua kammal i dip kammal in ah, i sim kammal in ah, i tepteh kammal in ah, i nuntakpih kammal in ah, i nuntakna hong tawsawn in ah, tunin mite mai-ah gualzawhna, lawhcinna, daupaina hong ngahsak ding hi ci-in ah, tu nitakin ah a thakin ah i kipulak nuam hi. Topa hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah Jesu deihna bangin, ahih kei leh Jesu tawh i kizopna tungtawnin Topa lapsanna, tonpihna, ompihna, thukpi zaipi ngah ding hi hang ci-in ah pulak nuam hang. Jesu tawh i kizopna le Topa lungkimna, Topa deihna sungah a lut i hi ding hi. Tua Jesu tawh kizopna sungah i nuntakna khel ding le paihkhiat ding zong tampi om ding a, pulak ding, ahih kei leh genkhiat ding, ahih kei leh sepkhiat ding zong tampi om thei kha ding hi ci-in ah zong pulak nuam hang. Topa hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah bangteng in ah Topa lungkimsak hiam ci-in ah i pulak ciangin i nuntakna sungah sianthona, a beisa keng i en man sianthona ah zong Topa lungkim hi. Halleluiah. Halleluiah. Hebru a lian 12, a neu 14na sungah mi khempeuh tawh na kilem nadingun hanciam unla, sianthona lo tawh kuamah in Pasian maipha mu lo ding hi, ci hi. Jesu tawh kilem a mi tawh kilem lo cih bang om thei lo. Amen. Jesu tawh kilem nak leh mite khempeuh tawh, i veng i pamte tawh i kilem kul a. Tua ahih manin Jesu tawh i kilem nak leh buahbang, nin cih bang om thei lo. A siangtho dingin Topa hong sam hi. Halleluiah. Halleluiah. A namtui dingin Topa hong sam hi. Tua ahih manin siangtho nuntakna i zat ding, i sep ding, i bawl ding pen thupi ding hi ci-in ah pulak nuam hang. Rom Lai Siangtho a lian 8 sung i et takteh, pumpi deihna in ah tawh kizom leng sihna piang a, ahi zongin Kha Siangtho tawh a kizomte nuntakna piang hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah i pumpi deihna khempeuh nialin Kha Siangtho deihna bangin nungta in ah i siangtho nak leh ama hoihna lianzaw, ahih kei leh ama lapsangna tonpihna lianzaw thukzaw mu ding hi hang ci-in ah zong pulak nuam hang. Topa hong telsiamsak ta hen. Hin Jesu deihna, Pa Pasian deihna in ah i nisim nuntakna sungah amah phatna, pahtawina, biakpiakna sungah zong Pasian a lungkim ahi hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah phatna tawh ama vong sungah tum un ci ahih manin i phat i phat ding, i pahtawitawi ding hi. Samuel Masa lian 2 a neu 34na sungah, kei hong pahtawite ka pahtawi ding, kei hong simmawhte ka simmawh ding. Tua ahih manin Pasian lapsan ding i ut nak leh phatna pahtawitawi, phatna pahtawina ah tunin thuk lut ni. Halleluiah. Amah phatphat lel ni, pahtawitawi lel ni. Tua hi leh Topan amah a phat a pahtawite nuai kiatsak ngei lo a, Topan lamto hi. Amen. Kumpi David i theihsa hi. Pasian phatphat pahtawitawi ahih manin ah tuucing dinmun panin Topan kumpi inn dongah a kha Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Topa it ngiatin Topa pahtawitawi lehang tunin ngaltai dinmun panin Topan manager dinmunah, halleluiah. Tua ahih manin ah makai dinmunah, kumpi dinmunah hong lamto thei Topa hi. Amen. Amen. Tua ahih manin Topa pahtawi in, Topa phat ni. Topa lungdamsak nak leh nang Topan a lung hong lungdamsak nading aman am lo hi. Amen. Amen. Hin, tua ahih manin Topa lungkimnate sungah zong piakkhiatna ah zong Topa lungkim hi ci-in ah zong pulak nuam hang. Hin, tua i gen ma in ah, dengin ah siapa kia ka pulak bang mah in ah, hih Mali kong pai teh pawlpite in ah, bangbang zong nang Mali i mipihte kiangah pai ding na hih leh, i biakinn sia ta ahih manin ah biakinn ading zong huh na ngen inla na pai na peuh ah maw, huh na ngen kawikawi in ci ahih manin ah tua zong biakinn ading zong huh hong ngen nuam ka hi a, maitang singhawng belh in ah huh na ngen in, maizum a si om tuan lo hi hong ci maw, maizum a si om tuan lo hi ci-in ah, ahih manin ah biakinn ading deng ciangin ah, siapa lai ka na pia ding a, mai nipi tak ciangin ah kikum in ah, no a tam theithei mah maw, biakinn ading na nong panpih biakinn lamkhawm ni ci-in ah zong pulak nuam hang ei. Topa hong telsiamsak ta hen. Ningkum sawn in ah CK Khamte khulseih sam in ah ka uh leh, biakinn pen, ko Ngalzang biakinn pen that nih dan ahih ciangin a tungah kikhawm uh ciang, nakpi takin Topan kha na sem in ah, mi khempeuh suakta in, cheidei ziahziah in, tua laitak a a zawl kicim, a zawl hong tan maw, hong tan gram ci. A sei dei teng bel in phawk pak lo in a yang a ngai le a en pawl bel tai gei ngai maw. In a kuamah bel a liam a na bel om sam lo, kuamah a nuai ke sam lo. Ya, tawm khat kiding suk bek maw. In a zing takte papite in pawlkhat in nang to ngeingai in a dang teng tentan kaih cih bangin ahi in, Topa hehpihna tawh a si a liam om sam lo, a na a sam sam lo in ah, tun biakinn pen laih loh phamawh hi ta ih cianga khuata dinmun tawh paw inn 20 le inn nih bek khawng phak ahih ciang ua maw. A in khuata dinmun tawh kilam zo lo ding ahih ciangin ah Malaysia i mipihte thu mi siangthote in ah, pek khat pek nih 100 200, ahi zongin ah huhna gen in ah hong pai in ci ahih manin ah kuamah zong hopih mel lo in ah tu nitak ka pi no kiangah a biakinn ah zong pawlpi na huh gen a sawl ven ci. Ka pi no a tua dinah, siapa ka hawh le cin pai cin. Ui hi tak mah ven maw taw kici na. Hawh man lo maw, hawh man lo hi na. Hi na. Zong ngaihsun nuai, ngaihsun et kei mai ngei nang. A tua din zan ko ngen vaih lo a kici kik leuleu maw. Hin. Inah piakkhiatna ah Pasian lungkimna pulak nuam hang. Samuel masa sung i et takteh Hannah thungetna i mu a, Hannah in ta nei lo in thu a ngen inah, Topa aw, ta hong pia in, ci-in ta a nget pen, ta nong piak leh a om nai lopi pen hih ta tungah mulkiatna kinga lo ding a, a khan sung tawntung nangma din kong pia hi, ci-in a om lopi pia ahih manin, a ngah nai lopi khat upna tawh pia ahih manin, tua inah Pasian om khongsak thei lo hi. Halleluiah. Pasian in na semin a thungetna Topan dawng inah tapa pen Samuel pen a kamciam bang inah, siampi Eli mai-ah ap inah, tuni dong ciang i gengen Samuel, siampi le thukhen hong suak a na hi hi. Halleluiah. Topa hong telsiamsak ta hen. Tua banah Lai Siangtho sung, khang tangthu sung i et takteh Elijah in kial sung inah Zarephath khua meigongnu kiangah pai inah, singtom kim lai an kang kan khat ding a neih pen, tua a huan nading inah singkang khat kang nih a tom pen, kamsangpa in hopih in, "Oi, numeinu aw, nupinu aw, tui hong suah in, ka dangtak hi," ci. Tua leh nupinu hong tui a cih cianga tui bel om buang ahih cianga tui suah dia pai leh, "Ei, moh themkhat hong tawi inla, tua hong paipih o," a cih takteh, meigongnu in an a cih takteh nei lo ahih cianga, "Aw Pasian mipa aw, ko nu ta un hih kan khat bekbek ka nei uh a, sathau zong sawh khat bekbek om lai in, hih teng kang inah i leh ko nu tan ne le ung, a si ding hi ung, bangmah om nawn lo hi," a cih takteh, Pasian mipa in, "Bangbang ahi zong inah hong tawi photphot in, hong pia photphot in, kei adin hong bawl masa inla, tua khit takteh a tang lai teng no nu ta in a cian lai om leh ne un," ci-in ah a gen takteh, aw, ci-in haksa sa mahmah taleh Pasian mipa pia phot ning ei ci-in Pasian mipa a na piak takteh, kial sung tawntung an ne le sathau kitangsam lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin piakkhiatna sungah Topa lungkim in Topa in tua tungtawn thupha tampi puak hi cih Lai Siangtho tungtawn i mu hi. Amen. In ka nuntakna sungah zong hong gen ngei diam maw? Ka Lai Siangtho sang kah lai inah sum nei lo, 100 bek nei. Tua leh Ni nong ni vak dingin ah, khuasung vak dingin ah pai in ah, ka pai nading pen laikan mun nih, nih vei lai ding kin, 200 a bei dingin, tua sungah ken 100 nei. Ka lawmte pen sum nei peuhmah uh, ei, sumbawm khawng dim phet pa dai ve. Te sang pan ka pusuak uh leh Kawlte khat puankang silh in ah, puan tenteng in ah, 30 bekbek ka cian hong pia in ci. Hong ngen. Ehei, kei sum nei kei veng aw, zia ka lawmte nei, ka lawmte na ngen aw cin paisan. Laika ngak in ah, laika ngakna ka tut leh, a deng a hong pai pa mah hong pai kik leuleu kei kiangah, 30 bekbek kisam ing ci. Nu ei, ei zong nei lo a, hia ka lawmte nei hi ven ci. Ut tuan lo, ka piak dong ngak. Ka lawmte khia koi sawm a dal nih na nei hiam ci. Nei man bang hiam ci. Bang di maw ci. Ya, Kawl ui topa in hong ngen ve aw ci. Ka sawm, ka 100 dal khat pen 50 dal nih tawh khek in. Ken ka ip 50 nguang, a 50 pen pia in. Koi teng tung hiam cih leh amah tuate tai vengveng, lungdam ei zong ci bek kei. Maw, kei zong la laika tuangin a pai hi ta kikhen. Tua ni 200 bei ding pen 50 bek nei ka hih cianga, 100 neih sunsun khen lai ka hih cia 50 tawh ka pai leh a 50 zong khomval. Halleluiah. Topa in hong zeksak in khomval in. Tua ni-a kei a ding a pia ding mi kituh ka lawmte maw, pek khat zong laika sap pia lo in. Tua banah tua ni-a kipan Topa in ka sumbawm pen hawmsak ngei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. In a tua ni mah in ah, 500, 500 tangah in. A zing ciangin ah nipi ka kup leh 5000, 5000 a thai ciang cih bangin ah ngah to in ah, tua kumpa kipanin ah Topa in ka sumbawm hawmsak ngei lo in, ka sang man dong Topa in tavuan hong la. Halleluiah. Tua laitakin ah Kawlpa telkhial hi ing. Bang hang hih neih loh lailai, bang hang hih zong kei tung hong pai siasia hiam ci-in ah ka telkhial a. Ahi zongin Topa in thupha hong pia nuam ahih manin ka phal le ka phal loh hong na kal a na hi hi. Halleluiah. Ka theih ngei loh mipa midangpi khat hong kalsak in. Tua laitakin pia loin taisan mawk in guaksuaksak hi leng ka thupha pen kang ding a. Ahi zongin ah ka piak tantan tungtawnin Topa in a zah 5000 bek hi lo. Halleluiah. A zah 10000 bek hi lo, a tampi takin ah Topa in hong dim hi cih mu ka hih manin piakkhiatna zong Topa lungkim hi. Halleluiah. Topa le a gam a dingin tunin i piakkhiatna pen Topa lungkimna hi. Tua ahih manin ah Topa lungkim nadingin i nuntakna sungah piakkhiatnate ahi zongin, phatnate ahi zongin, pahtawinate ahi zongin, sianthonate ahi zongin ah tuni-in ah i hih nak leh Topa nang tawh lungdam ding a, nang tawh lungkim ding a, a kikhak kongte Topa hong honsak ding a, na zu ve en vaite hong senpi ding a, na masuante Topa hong senpi ding a, Topa in khangnote, nungakte pasal hoih hong pia ding a, tangvalte zi hoih hong pia ding a. Amen. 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 Nasep nei lote Topa in nasep hoih hong guang ding a na hi hi. Amen. Tua ahih manin ah Topa tawh kizomin, Topa lungkimsakin, Topa lungdam nadingin i nuntakna sungah i gamtak le ama hoihna tawh kidim ahih manin, ama hoihna ni khat ning ni khat amah tawh kinai sep in ah thupha tampi sang ding hi hang ci-in ah, tuni takin ah tuna zah tawh a zialbawl hi ding hi hang. In, chairman nu mah ap kik ni ei leh. Lamto suak ding maw? Lungdam ei leh dingto in ah, lamakaite in ah, lamakaihna la khat sa lai ni in ah, tua ciangin ah, i vekpi in ah lungdam kohna nei in, ken a tawpna ah, lungdamna le thupha piakna nei ning ei.